La femme saisit la sueur sur tout le corps, rétrécit l'étoffe, redressé le sable s'écoulant. Dessous, dessus l'étoffe, il la clie en suée, frottant sa verge au bout de la patte du méhari, s'enlace, pied effondrant. La croûte de sable, la main du garçon cueille, ouverte sur le cul de la femme, au travers de l'étoffe, l'épée qui lui échauffe la paume, dans le temps qu'il lui, leurs lèvres jointes décalées, presse du plat de sa poitrine ses seins redurcis. Le bébé s'adosse, criant au jarret lisse du garçon. La femme crachouille, mêlée de rots, tenant leur bouche, faufile une main entre les cuisses du garçon. Lui empoigne la verge à travers l'étoffe enfoutrée. Le jarret du garçon durcit. Le bébé crie accru, chie sur le talon soulevé. La merde échauffe le talon, le pied, la cuisse ébranlée palpite contre le poignet de la femme. La clie, sueur, s'arrêtant. Au prurit, rebatte le méhari. La femme ramasse le bébé accoudé au coude du garçon, marche foulant le sable, la chèbe piétine, froissée, foyer, poudré de foutre, de bave, de sang séché vers l'arbre duquel les gangas gorgés de baies conchis, gorge posée sur fourche d'épines, les branchages dilatés, la femme bouche tapissée de bave nacrée. S'accroupit, croupe, moulée dans l'étoffe humectée d'ozone, mord le tronc, enserre la tête de son bébé, suspendu par ses pieds recourbés au cou de la femme. Entre ses cuisses, empoigne, presse le jarret tressaillant du garçon, appuyé debout d'une main à l'évasement du tronc. La femme se déplaçant accroupie à l'écart du tronc. Le garçon s'agenouille, baise sur le milieu du tronc, le dépôt de salive accroché à un nœud du bois. Une colonne éparse de fourmis rouges assaille, le dépôt se suspend aux lèvres saccadées du garçon. La femme redressée décalote avec l'ongle du pouce. Les épines ramollies cueillent, raclent dans les cavités. La sécrétion sucrée qu'elle roule entre deux doigts enfourne dans la bouche du bébé éparse, bousculée par le bouc. Les chèvres fouillent, la chèvre s'y emmêle, les cornes, le garçon aspire, le dépôt étreint, le tronc y appuie une joue. Le pollen dans l'arbre est ébranlé par les coups de pouce de la femme, s'effondre sur le visage renversé du garçon, au coup d'ongle, accélérant la verse embaumée, sa verge ébranlée prolifère sur le revers du jarret. La femme enfouie entre ses seins dans l'enchancrure, collée sur le lait à la peau, les boulettes de résine sucrée dont le bébé mâche un agglomérat contre son oreille, le pollen tombant en ses oreilles, le garçon rit. À ses lèvres dilatées, les fourmis s'accrochent. Elle pique la chair remplie de sang vermeil. La femme, ses seins calés au tronc, prend ses lèvres entre ses doigts, les tord, les essuie, laisse glisser sa main sur la clavicule en suée du garçon, s'accroupit, frotte au sable, ses doigts enduits d'une bave rosée mêlée de fourmis broyées, se redresse, fait pétant mufle, épanoui, sauter son bébé sur son bras, s'élance, trébuche sur les chèvres éparses, frotte sa croupe, d'Orhala gonflée aux articules par le vent, au flanc du bouc, bride sous narine comblée de pollen, ses lèvres empoignent une corne du bouc, l'enserre, saccadée entre ses fesses, emmêlée dans l'étoffe en suée, le bouc divagant, pousse son mufle sous le fessier, accote ses sabots avant au tarse encrassé de la femme, se renverse sur le flanc, la femme, ses pieds tirés, s'accroupit, s'appuie, d'Orhala retroussé au flanc, ardent du bouc, son fessier froid faufile, son bras libre sous l'encolure, presse riant, sous ses deux aisselles, la tête du bouc, le torse du bébé, ses cuisses s'écartant sous l'étoffe amassée, du con entrouvert, la semence accuilé s'écoule sur le sable, le versant de la cuisse, où, au susurrement de la sécrétion tressaille, les cuisses se referment sur le sable imbibé, le garçon verge éperonnant, l'étoffe marche, mains liées sur la nuque, s'accroupit entre les jambes réécartées de la femme lisse, entre deux doigts, le poli pubescent des jambes immaculées, incline son front vers le menton miroitant de la femme, cependant qu'il enfuit ses deux mains dans la toison, engluée, retient écarté avec ses pouces les lèvres du con, semence giclant, ardente sur le revers de ses pouces, elle lui crache, sein projeté contre ses épaules, une salive épaisse sucrée sur la racine frontale de ses cheveux torsadés, la langue tiède du bouc lèche son téton droit, celle du bébé sortant de la bouche bleuie par l'enserrement
du torse, attouche son téton gauche, le garçon, djellaba retroussé sur le dessus de sa verge surtendue, allait une écume effilochée sur ses lèvres par le vent. La femme remue son fessier sur le flanc, le garçon retire ses poings du con, ouvre ses mains, empoigne le gras des cuisses de la femme, frotte incliné ses mèches ensalivé. Oh, des seins happent les tétons ou palpitent les langues, le con susurre, sointe sur ses rotules jointes, la femme de la pointe de sa langue fouille l'occiput encrassé du garçon entre les mèches, frôle la surface de la chevelure balancée au fil de son mufle, ébranlé, bridé par le rire, le gland attouche le haut du pubis, les boucles s'en mêlent au frein, la tête du garçon, joue emplie de sang, roule sur l'épaule de la femme, ses doigts faufilés sur la dorala presse le dessous des seins, le sang pétille au gland, la femme renversée sur le flanc, flasque, accote au sable, son occiput, les vertèbres du bout, fouille son dos, le garçon retroussant sa djellaba jusque sous ses aisselles, bascule sur le devant du tronc, la femme faufile ses deux poignets sous la croupe appesantie, son torse sur le buste, hisse sa tête sur le recourbement du cou, projette sa verge sur le fouillis englué du con, les jarrets de la femme soulevé, se chevauche, raidit, dessus le fessier du garçon, le bouc geint, la vermine saute hors du pelage dans la chevelure éparse en suée, les yeux du bébé lovés dans l'aisselle scrutent, l'exsudation rosée de la sueur hors de l'épiderme injecte de sang, injecté de sang sur le côté gauche du visage du garçon haletant, joue tempe, commissure des lèvres scintille au mouvement accéléré du haènement, la langue du bouc lèche l'autre côté où le sang pousse, le sel, un éclat du rire de la femme interrompt l'érection, le garçon crache sur la bouche de la femme, le con mort presse sa verge dont le flux, le sang redresse l'arc au surgissement du foutre dans le conduit, le sang se retire du front des mains, des pieds frôle en son flux vers la verge, les nerfs alanguis de la gorge, des poignets, du fessier, des cuisses, les vertèbres du cou du garçon recourbé vers le haut, à touche saccadée, celle du cou convexe de la femme. Leur menton à côté vibre, le garçon soulève dessus ses avant-bras. La croupe de la femme, le foutre éclate dans le gland, les boules adhèrent engluées au retroussi inférieur du con sous le corps de la femme tressaille. Le garçon bouche, s'ouvrant, haleine ardente. À l'expulsion du foutre, presse contre son torse, les seins redurcis, au cou, de langue, entrelace, coude, refoulant, l'arrondi, extérieur des seins, ses doigts sous la nuque de la femme, la soulève à l'anguille, filament de foutre, frôlant, ligaments suspendus, des boules traînent, sa bouche amollie par la giclée sur le mufle dilaté de la femme, filament de bave, se croisant sous ses lèvres de la joue, à la lèvre du menton, aux narines, le fessier du garçon refroidi sous les jarrets de la femme, lesquels le garçon, hissant, sanglots, modulé, verge, tirant, le con, son torse, frissonnant dessus, les seins tièdes, s'effondrent sur le sable, la clique, cou grêlé, frotté au pelage rêche de l'enclure, gratte d'une main bondée de sang son fessier nu où quelques lambeaux de soie à fleurs sont collés par le foutre sur le versant du cul à l'épiderme livide. L'œil droit du garçon palpite, foutre expulsé, celui gauche voilé rouge, exsude au coin de la paupière d'une sueur lacrymale rosée. La femme avance, son pouce recourbé cueille sur l'ongle un filament de cette sueur salée, le porte à ses lèvres, un filament que le vent sèche tremble sur le duvet du haut de la joue. L'ongle le détache du coin de l'œil, la verge tressaute dans le conquis, la gaine au ras des boules, la femme mâche les filaments, son sein droit balayé par la toison de l'aisselle, gauche du garçon durci, rétracté au vent, le sein gauche, le torse du garçon, le presse, le remue, le tord, l'aplatit, le téton exsude, une sueur de lait acide, le garçon pubis tamponnant, englué, celui visqueux de la femme, réhane, ses doigts tirent les mèches de l'occiput, le bébé bave sur son avant-bras gauche, le bouc mord le droit sur le temps que l'orgasme en crispe muscle, nerf, un souffle frais,
exhalé entre les lèvres asséchées de la femme baigne son front injecté de sang. L'ondulation de la frondaison frontale des mèches torsadées module le souffle. Les dents du garçon mordit la commissure des lèvres de la femme. Le con rejette la verge fripée d'un coup de rein. La femme roule la verge sur le versant de sa cuisse. Le bouc lèche le côté droit du visage du garçon. Sueur salée refroidie. Les doigts du garçon faufilés dans la chevelure empoissée de la femme frottent le crâne embaumé. Les ongles raclent les plaques de lait, de fard, de foutre séchées. L'écume susurre à la commissure des lèvres plissées par le sourire de la femme. Le garçon cueille en l'articulation à côté de ses coudes, la tête sous-mâchurée, lourde à ses muscles roués par l'érection. Les lèvres de la femme appuient annelées en leur milieu d'un bourgeon de chair lisse sur les vertèbres du cou levé. La salive du garçon est coulée sur le plat de la joue, s'égoutte par le surplomb des mâchoires sur sa gorge, se mélange à l'écume surgit à la commissure des lèvres de la femme. Le torse du garçon creusé par la levée de la tête oscille sur le sein. La femme roule sa tête sur le côté. Le garçon happe, lisse les cils entre ses lèvres. Les pleurs perles noircies par le rôle, par le col. Le garçon frotte ses lèvres au coulé de col sur les tempes. Sa verge frappe en poissée froide le versant de la cuisse de la femme. Le gland s'en mêle aux boucles froissées par la pesée du pubis du garçon. Le garçon soulève ses reins. Le foutre choque le sang dans la verge. Son torse s'agenouille. La djellaba retombe sur ses seins. Ses yeux scrutent Vénus incandescente, massée sur l'affleurement du roc. Les chèvres pètent leur haleine embue le silex. Le garçon se redresse debout. Il étire ses bras, ses jarrets en jambes. Le corps de la femme s'élance. Ses talons frappent le sable. Sa verge secouée s'égoutte sur son genou, étoffe, claquant sur tout son corps au vent. Il se rue à l'arrière de la clie, lui enveloppe les reins jusqu'au nombril, dans les plis de la djellaba, à côte, à l'oreille, grêlée du berger, sa joue que le rire arrondi frotte son genou levé, recouvert d'étoffe tiède à la hanche écailleuse de la clie, lui tire, lui griffe la peau des seins avec ses doigts, engourdi dans la chevelure éventée de la femme, ses ongles ovales, laisse tomber sa main ouverte sur le ventre, le pubis, la verge engainée dans le lambeau, index, pouce, annelé, presse le gland, l'auriculaire, crochette, les boules moites sorties du lambeau, la clie, genou, affaissé, enfui, ses épaules grêlées dans l'étoffe, le creux des clavicules du nomade exhale une vapeur embaumée de lait, le col, les coudes du nomade foillent le bas du torse, de la clie, lequel suffocant, modulé, son crâne recouvert de mèches mortes exsudant sous les lèvres bridées du nomade, une sueur infectée resserre ses cuisses sur les doigts du garçon occupé à pétrir dans la sueur la tache imberbe de sa cuisse droite. La femme relevée, son bébé appesanti sur son épaule, tête, buste, balance sur son dos, marche, dorala froissé, mouillé, frissautant au coup du vent, au travers de l'étoffe rosée, collée par le foutre au pubis bombé. La peau transparaît ocre, irisée par le clair de lune. Le garçon enfonce dans le sable, sous ses talons furieux, les pieds du berger dont la verge bande contre son poignet, la corne rugueuse racle, crève les furoncles des chevilles. Le nomade pris de quinte crache un caillot sur la nuque duvetée de la clie, éternue, souffle sa morve sur le caillot, repose le côté droit de son visage empourpré sur l'épaule droite de la clie. La femme sort un pied de son bébé de l'échancrure de la dorala. Lui fait à toucher le dos du garçon, lequel, retournant son mufle englué, rit, scrutant les seins de ses yeux ardents, sous les cils encroutés, les orteils de ses pieds refoulant le sable sur les chevilles purulentes de la clie. Ses doigts crochés aux épaules du berger vibrent en suée. Le caillot emmorvé s'écoule sur le dos de la clie, roule sur le coccyx où le garçon s'accroupissant plaque son poing empli de sable. Le gras des fesses tressaille sous la coulée de sable. Le garçon redressé frotte de sable, poing libre, en servant le cou de la clie, toute la coulée de sable ensanglantée. Se réaccroupit, enfuit son poing souillé dans le sable. La femme penchée, lisse, les mèches balancées, le garçon renverse sa tête en arrière, les doigts de la femme crible son cou incurvé où les vertèbres ondulent sous la poussée de la salive. Le garçon prend ses doigts, les porte luisants de col à ses lèvres,
en baise les menus ongles carrés. Sous l'étoffe collée, le con palpite, s'entr'ouvre un coup de vent mort. Leurs reins roués, le garçon pivotant sur ses talons, étreint les reins de la femme, appuie ses lèvres sur le pubis, lèche l'étoffe collée, couvre de sa langue plus bas l'enflure spongieuse de la toison, l'aplatit sous ses lèvres, grosse fouille de la pointe de sa langue jusqu'au retroussi du con. La femme presse le versant de cuisse contre la joue du garçon. La semence encuilée ruisselle sur son genou, l'écume mousse à la commissure de ses lèvres maculées de colle. Un coup de vent mouillé module une série de paix brefs exhalés hors du cul du bébé. Assoupi, le garçon retrousse de ses deux mains la dorala, enfouie dessous sa tête, durcie au gel, latent. La femme recule, s'élance, court vers l'abri. Le garçon, accroupi, entrelace ses doigts sur les parties de son crâne, de son cou, de ses épaules, attiédies au remugles ardent des dessous de la femme. Se relève la femme, bébé, enfouie sous les écheveaux de laine rouge, plis courbés, les peaux redurcies, sueur retenue en poudre dans les fissures du cuir, les jette sur les chamelles agenouillées, rassemble flacons, sachets, boîtes, les enfouit dans les sacs, rebattent les chamelles. Le garçon, front serré dans le voile médaillé, dépieute les piquets. Le poteau sculpté s'élance, saute, piqué, brandi, fiché dans le sable, les attache, tout essoufflé sous le ventre des chamelles. Un coup de vent refoule, dresse le sable face à l'obscurité accrue. La pluie, portée en colonne, dessous la palpitation accélérée de Vénus, gicle glacé, le garçon pousse la femme sous l'abri, la laine trempée au ruissellement de l'eau ardente hors des plis de leurs vêtements mêlés au niveau des seins, des teints rouges sur le corps du bébé assoupi sous l'arceau, bijoux tintants sur médaille de leur buste accolé, la clie abcée, criblée par l'averse creuse, agenouillée, le sable sous le ventre de la chamelle, ses bras grêlés vibrent, vidés de sang dans le sable imbibé, le singe piaule, bras alanguis, guerbar ramolli, noué à l'encolure, mufle sanglant, sexe dressé, œil scrutant Vénus voilée de vapeur violette, piétine les cérastes décapités, la graisse exudée au bouchon d'herbe durci, la trombe recule vers Vénus. Vitry-sur-Seine, novembre 1968, avril 1969.